selo. On je mnogo auta uvalio, nijedan auto mu nije bio ispravan. Naivnih kupaca danas ima sve više, današnji ljudi vole da ih lažeš, mažeš. Zato nastupa Pera prevarant. I najveća mu je specijalnost da uvaljuje Audije, ali ovo je trula višnja Audi, pa da pogledamo smiješnu zemlju priču da imamo kako je Pera uvalio Audija, trulu višnju nekom. Trula višnja Audi. Bato. Halo, Bato, ne čujem, Bato. Da, Bato, dizne, Bato, procurilo, Bato. Da, motor, da, znam, Bato, jasno mi je, Čekaj, Bato, ko si ti? Kakav kupac, Bato? Ma teraj se, bre, znači, nemam vremena da se zebavam ja s tom, znači, ne znam, kome, jebli, ima sve me neki zovu ludaci, znači, Bato, šta je ovo? Krenula pijaca, Bato, samo vavudi, sad čepo zovem, ovo je me čeka. Halo, Bato, kasnit ću malo, Bato, evo me, Bato, ležim, spavam, Bato, nešto je boli zub, Bato. Zakasnit ću, halo, Bato! Bato, ludaci, sve, znači, ne vredi. A ovaj narod sam voli da ga lažeš, znači, to je strašno, Bato, samo vole da ih lažeš, da ih mažeš. Vidi ovo, Bato, gdje ćeš, vidi ovo krmača na puti. Bato, vavudi, Bato. Pa gdje si, Bato? Gdje si, Bato, najrođeniji? Gdje si, Bato moj, evo, stigla mašina, Bato. Full HDMI, znači, ne znam, Bato, ni šta pričam, Bato, ni gdje sam, ni šta sam, malo. Koliko para, Bato? Čekaj, Bato, nisam izašao iz auta, ti već koliko para. Pa uđi, vidi, Bato, malo, znači. Ma vidim, si prost, Bato, pa nije vavudi za svakog. Šta je s ovim kupcima, nije ni stigo koliko je. Pogledaj malo, Bato, da ne bude, znači, sve full HDMI. Šta je ovo? Pa šta je ovo? Pa volan jebo matero, znači nećeš voziti, a si klipa, znači, združe si kupao kada auto. Ajde, Bato, izađe, da vidiš još malo, Bato, znači, Vidiš, Bato, znači, imaš čak i sedišta, sve full HDMI, nemaš auto, boja prvi vlasnik, znači ja drugi, to je to. Sam sekund, Bato, halo, Bato, šta gdje sam? Halo, Bato, evo me, Bato, znači u bašti nešto zalivam, Bato, ma ne radim više s autima, Bato, ne vredi, znači loša pijaca. Ajde, žurim, moram da zalivam kupus, Bato. Reci, Bato. Nema ja, brate, za par. Nema za par. Pa ti druže, znači prešao sam 20 km i sam mi kažeš da nemaš para. A imaš nekog jugića za mene. Šta kažeš, Bato? Jugića. Ma mrš u pičku, matro, ti beži u kurac, znači, znaš, ja ti sam te vidio, ti si za traktor, Bato, nisi ti za vavudi, beži u pičku, matro, ti jebeš me ovdje, sad čuje Bože, ti mrš u pičku, materu, bezobraznu, došao ovdje da me jebeš, ma teraj, nemojte pregazi sad, somino jedna. Majstre, pa što, bre? Ja sam mislio imaš juga. Alo, bre, znači, nemoj da ti izađe, ti zlupan dugo, znači, beži da te ne vidim. Dobro, beži, ajde. Kakav si, druže, znači, za traktor nisi, pole kakav si. Šta da radim, došao sam džabe, znači do Glušaca. Moram nekog iscimati ovdje da mu uvalim, znači ne vredi. Čekaj, ovaj me zvao sa oglas, znači samo što sam mu rekao da je žuti Audi, ne znam šta da radim s njim. Izlagaću ga. Halo, Bato! Pa gdje si, Bato moj, kako si, Bato, znači jesi dobro, Bato? Kako su tvoji, Bato? Trula višnja Audi. Slušaj, Bato, znam da si me zvao pre neki dan, evo me do Glušaca, sam došao nešto ovdje, igram slučaja. Pa da, ako su Glušaca, evo sad će ja doći preko, neće i džadom. Neće ja džadom, idem ja polako preko ovim putom. A evo me, idem džadom, evo me. Moram nešto da završavam neke papire, pa ako ti nije problem, Bato, doletiš da vidiš, znači ovaj žuti Audi, Bato. Da, to da je žuti što sam ja gledao na oglas. Nema, znači A4, burazeru, puca u koske, Bato, uf, ne ujede me pčela, Bato. Puca u koske, nema, 4K format, DVD, sve ima, Bato. Žuti vavudi, da. Ajde, Bato, ajde, požuri, Bato, ja znači... Idem ja polak preko, neće džadom ići, ajde. Ajde, gdje ćeš peške, a nemaš auto, ajde, Bato, ajde, važi, čao, Bato. Ajde, uzdrav, ajde. Trula višnja Audi. Da, Bato, ma ne, Bato, ne vredi loša pijaca, Bato, ne znam. Sad ću da radim, Bato, s traktorima, ne vredi, poljoprivreda je mama. Ne, auti idu loše, Bato, haos, Bato. Jebem ti, Bato, Bato, sad, aj, čao, u roamingu sam, Bato. Uplaši me, Bato, moj tako sveđa. Gdje si, bre, Pero, idi, bre, u kurac. Ja mislio, Bato, čubi me neko. Evo ga, Bato, vavudi, znači, A4, kao što smo rekli, 2-0. Pa sine, ovo nije sije žuto, ovo više je trula nego višnje, šta je ovo, Bato, se ovako dogodim, šta je ovo? Bato, znači, pa ja sam ozbiljna firma, Bato, znači, prefarbao sam ga za dan, znači, rekao, šta žuta, Bato, rekao, ajde ga prefarbam u trulu višnje. Bio je žut, pa ne mogu, znači, jel voli žuto, Bato, a reci mi iskreno. Pa, brate, ne volim. Bato, lepa boja, šta, Bato? Bato, gledaj, ko će meni da kaže sutra ja da ga prodam? Bato, ti znaš ti, Bato, ko sam ja? Pa znam, brate, ko si ti si ovdje izjebao pola sela, pa znam. Ja izjebao, Bato? Bato. Majke mi, Bato, koji god sam izjebao, Bato? Na prco kevu, gledaj.
Ti si izjebo ovdje, uvalio si 5 komada. Ja uvalio Bato! Ti si Bato Nemoj uvalio, Bato nemoj tako, Bato znači on sad nije mi mnom. dobro Bato. Nemoj sad da te ja gepek, dajem gepek. Otvori Evo gepek. sad ću, Bato nemoj tako oči, pa ja sam najpošteniji, prodao sam ovdje u Kurac selu. tvoj si ti pošten. Prezadovoljni kupci, Bato. A znam ja šta si ti radio ovdje, Mićo moj. Nemoj Bato tako Ajde, majke, Bato, znači daj nećeš ključe. imati problema Bato, auto puca. Ajde Bato, ti pokažem Bato, znači nema. Ne Bato da ga uturim Bato. Nemoj ja tebi da ti ga metem ako ti ga ja budem. A Bato nemoj da ti zebati. Šta je to? A? Šta je to? Bato, ovo je najnoviji kod Babudi, je to najnovija tehnika. Viš Bato, troko, sve Bato, nema, znači. Imaš čak Bato i Evo, kleme. Bato. Znači auto ne pusta gram ulja, Bato. Bato imaš sena, Bato A? gledaj. Pa šta je ovo? A? Pa šta je A ovo? ulje, Bato. Pa zašto Ne, je ovo? to mi je od Jugića ostalo, Bato. Znači nije, ne boj se, gram ulja ne pusta, Bato. Pa znam ja tebe kurac moj gram ulja. A? A kurac moj Bato, ako misliš da je turbina loša, Bato, znači nema. Aj, možemo mi to probam. Pa Bato, naravno Bato, a seno, što se tiče sena, Bato vozio neki. Ali ti znaš odakle je došao Vavudi, Bato? Ja znaš odakle je Ne došao? znam. Ja znaš da je Neymar vozio po Brazilu dok nije igrao fudbal. Radio čovjek bio u poljoprivredi, znači prvi vlasnik Neymar, Bato. Zajebao. Majke mi, Bato, ćeš dodamo da vidimo, Bato, znači tamo do katastra, Bato, da vidiš, znači Neymar A vozio... osjeća se A? neka svinja. Pa iz što se- Brazila došao Audi, to je Bato, znači pranjao za njihovo tržište. Kad u Brazilu naprave Bato, nema. A šta je dizel ili benzin? 2.0 Bato, dizel, 2.0 Bato. Bato jede živu decu, Bato, majke mi Bato. Aj, Bato, Ajde da mi to Bato, ajde probam. vidiš malo volan Bato. Sve. Ajde Bato, sjedi malo da vidiš A, Bato. Bato. Šta je Bato, gdje je ovaj volan? Koliko... Pa volan Bato, i prošle me pitaš ovaj volan Bato. Bato, pa gledaj ti šta je ovo, prešlo pola Pa miliona. baš sam namjerno Bato to stavio da vidiš, znači gulija Bato, bio nervozan Bato, pa se onda non stop ruka, maste mi se ruke Bato, Jel hoće kiseline da upali? pojave. A? Jel kako Bato, pali? majke mi, znači za tebe auto Bato, ali imaš porodicu Bato? Mama. Znači evo ti imaš i Bato i sjedište za dete, gratis Bato. Daješ džutore A? uz auto. Đutur je Bato Neymar, njegova sestra, znači bila trudna, pa i onda treba im veći auto Bato. Bato, A? ali ovo nije dizel. Kak nije dizel Bato? Ovo Bato benzin. Benzin Bato? Pa ja sam ti rekao Bato da je benzin 2.0. Ti brate rekao meni da je dizel. Ja ali rekao nema- tebi Bato da je dizel, ja. Dizel ti Majke je. mi Bato, benzin 2.0 Bato. Šta puša? Ma, Šta a? je ovo? Šta Bato, drugo? klima, 6G, sve DVD, ajde da vidiš haubu, Bato. Ajde Bato da vidiš, gdje se otvara ovo? E, Bato. A? Ti Evo znaš Bato da- zaglavila, sad Bato otvori časkom Bato. Ti znači. ne znaš kako se otvara kao? Da, znam, evo Bato majke mi, evo znači Neymar Bato vozio majke, vidiš Bato. Ili je benzin? Pa benzin Bato, ja ne znam kada si čuo da si rekao da je dizel. Vidiš Bato, jebem ti levrelo Bato, či možeš Bato, šta speći? ti je ovo? Šta je ovo? Ulje od neka. Kako ulje Bato, nije Bato majke mi, znači to voda, kiša padala Bato, ne pusta gram ulja. Bato, pišati ovdje nešto. Šta Gdje je? pišta Bato? Pa pišati ovdje u ulje. Pa nije to ulje Bato, to gorivo je, Bato, majke mi, Gorivo? a? Majke mi Bato, Pa znači, zapalit nema. će se, Bog. Neće Bato. Bato, pogledaj koliko je vreo motor, dobar motor Bato, možeš peći 5 jajma. Ovo je učvarite, ajde. Ajde Bato, ne čujem te. Ej! A? Hoće mi probati ovo? Probaj Bato, či... Nema Bato, samo sekund, aj probaj Bato. Halo Bato, da, Bato, da, evo me, tu sam Bato, da. Trula, višnja, Audi. Da, Bato, ne, evo Bato, da, Bato, da. Bato, pa ne Bato, ej, Bato si normalno, nisu oreli trke, Bato. Brate, ja tako Pa probam. kupi pa ga probaj onda, Bato. Kurac moja, šta amortizeri? Kakvi amortizeri, Bato, nije oreli trke. Bato, nije oreli trke. Bato, ej, Bato, ej, Bato, halo, Bato, ej, Bato, ej, sjedi na ulicu, Bato, ej, dobro je, pa ugasi auto, Bato. Pa Bato, nemoj se bati, Bato, će ti kupi pa se onda vozaj. Evo ćeš ti imati, drugojemo i nećeš. Bato, hoće, ali ne možeš tako da ga njakam, Koliko Bato. para ti ceniš ovo? A, brate, sad čekaj, znači, Ne Bato, rade ti, brate, dobro. gdje ne rade Bato, majke mi, znači, možda je Neymar malo nešto zezao. Ne, pa ajde odvalju, čekaj iz Bato, ga već to provere, Bato. Loš si Pa kupa Bato, stota. moram da vidim prvo. Pa nemoj se bati, Bato, nije ovo traktor, pa uzmi sad, Bato, popni se na krov. Nemoj se bati, Bato. Ne, moram li Mariju da vidim, Bato. Halo, Bato, ajde, imam neke, da, Bato, ajde, zvaćete posle, Bato. A ovo Ne samo me može zovu, tako, Bato. brate, A? radi. Ne može ovo tako radi. Ne može, Bato, trgujemo tako tu mi Koliko para ti potpisuje. ceniš ovaj auto? A Bato, za tebe nije ni tank ni traktor je. Majke mi, Bato, tražiš mu mane, ulje, curi to, pa kak neće cureti, Gume Bato? ti, gledaj. Pa pogledaj sad kako curi ulje, Bato, kad si ga potpisivao, vidi, kladi ulje. Ti, brate, curilo tu kladilo i pre toga. Curilo ulje, Bato! Pa pogledaj šta si radio, Bato, to je od tebe curi ulje, Bato. Uglavnom, Bato, či ne više, dobit ćeš i ranaca, či imaš gratis ranac, ali imaš djecu, rekao si imaš, ili idu u školu, Bato. Evo, znači, da se obrazuju, ja ću častiti ranac, tu je sve, Bato, nema šta, znači. Može ovo tako radi. Koliko para? Trula, višnja, Audi. Bato, slušaj, znači, za tebe vidim da si malo i lud lik i to, znači, ja volim adrenalin, Bato, ja kad sam bio mlad, bio sam kao ti Žiška. Znači, Bato, 2500. Ne. A? Ne Bato, radi ti registrovan bravo, Bato. ne radi ti bravo na GP. Ali ti treba gepek, Bato.
Pa treba mi Jesi bato. ti Neymar, bato, jel ti treba sjeno gdje peku, bato? Ne, bre, imam dunju kući. A? Imam kući dunju. Pa bato ti onda treba kupiš, znači Ferguson i prikolicu, bato. Imam nema dunju, bato. gdje ću dunju voziti. Znaš A. kakva je dunja kornjača malo? A bato nije Pa ovo za dunju tebe. moram da Pa vozim. kakva dunja, bato, znači ti kupi onda bato biciklo. Vavudi nije za tebe, Vavudi je za Bere, ja tebi posljedne dam ljude. 700 €. Nemoj bato, aj sad znači, nema šanse. Bato, ajde, bratu, znači da izvučem ranac i ovo sedište 2200, bato. 2000 i da idemo. Nemoj, di da idem, bato. 2000 Nemoj, idemo na bato, piće. ne vredi, znači potpisivao si bato, pa ne isplati mi se bato nikako. 200. Pa bato, farbao sam ga, znači bato. Bio žute boje, nisam teo zbog tebe, Znaš, bato, zbog toga majke. ti sad kažem da to nije ta boja, to A? nije to sa internet. Vidi. Pa bato, mislili bi da si taksista, bato. Nemoj pljuvati, bato, a? A šta je ovo? Pa bato, glebotina, bato nije, bato malo, znači zakačilo se, Kako bato. kad si ga farbao? Koga farbo ti majke jebeš? mi, Koga ba- ti A? farbaš? Jebate. A? Ovo je, ja mislim, brate, bio taksi ovaj auto. Šta kažeš, bato? Bio bato žut, bio Žut, taksi. bato. Prešao pola Pa miliona. Neymar ga vozio Brazilci, Pa bato. muda moja, Koja je Neymar. koja je boja, bato, znači brazilske zastave? Zeleno, Zeleno. žuto, bato. Ma koje je Banana, žuto, žuto? bato. Pa na što je banana, bato? 1000 €. A? Hiljadu. Nemoj zebavati, farbao sam ga, bato. Ajde, pošto je farban, ajmo na 2000. E, sad hoću 1400 i to je to. Nemoj, bato, zebati. Pole, bato, danas ništa nisam pazario, prazna torbica, bato. Bato, evo ti, A? 1700 € i da idemo. Di? Idemo na piće. Ajde, bato, neću ići na piće, idem na peške, evo nešto, završavam. Ajde, Ajde. tu sti papiri, registrom, bato, još 2 mjeseca, moramo poslije zvati oko prevoda, bato. Čućemo se, jeba. Ajde, isplaćuj se. Pa fali, bato, 20 €. Ne, to je A? to, to je to. Nemoj zebati, 20 € To fali. je to. Bato! To je to. Ništa, začujem, bato, sam dokumente, sam sekundu Ajde. izvučem. Aj, sjediš te ti poklanjam, bato. Dobro, Bato. Bato, znači srećan put, bato, drago mi je bilo s tom Hvala, pazarom. ako me budeš izjebo, Ja da ti zibem, bato! ti ćeš ti u ovom Majke gepeku. mi, Neće a? biti dunja, tebe će u gepeku. Bato, majke, ima da ga Prvo ćeš biti ima da ga štangiran, voziš, onda ćeš bato. biti epek. Neymar vozio, bato, znači fudbaler ne vozi. Ma nemoj me jebati, aj čao, bato. Bato, znači ja su naivni ljudi, ja sam uvalio, bato. Znači propišao je ulje, da li će imati ulje još za 2 km, znači ima disturije. I onda će se vratiti po auto, bato, nasuti drugo ulje i tražim drugog kupca, bato, a su znači naivni ljudi, bato. Trula, višnja, Audi. Ao, koji mu je kurac. Ao, propiš ulje. A upero je jebo svoju majku od litera kurac. I do ovo ulje curi propiš. Ao je veliki pero naoru. A jebaću mu mamu u pičku, ja kad ga uvatim. Jebaću mu kjevo, bole me kurac. Neka ostane ova rka ovdje, onako sam utero falšnjake, bole me batine. Koga jebe. Bato, znao sam da ne može ni kilometar da je stao, bato, znači, ali su sve ljudi naivni. Evo, mog Vavudija ponovo, idemo da uvalimo drugom, bato. Sebra, reci mi gdje se snima ta scena glavna. Spot za pesmu. Aha. Pa evo tu sam ja za 2 minuta. Idemo drugom da uvalimo, bato, ajde Rikec, moram ga gurati, bato, Moram ga gurati, znači da ga odguram tam da naspem ulja i onda tražim novu naivnog kupca, bato. Evo me na njivi tu. Važi, ajde. Aha, i neko ide, bato. Stani, Vavudi! Vavudi! Kad ideš, kad ne treba ideš, ja. Da, gdje si, brate, odakle si? Aj vam, bato. A? Dođi vam, bato. Jesi ti sa snimanjem A? spota ovaj? Kakav spot, bato, ti zanima auto? Pa pogledaj, bato, Ne, znači, ne. Vavudi, Trula, Višnja, bato, sve na 4 kalas. A? Mene to ne zanima. Bato, vidiš, znači, dođi vam, uđi unutra, bato, bato. neću, A? Uđi neću da ulazim. Bato, ajde, osmi da, Neću, bato, ali, neću ajde, da bato, ulazim, znači, uđi da vidiš, a? Bato, volan sve, znači, vidi kakav si. A? Pa šta si ti mene uveo Brate, sad? znači, nosiš Gucci, znači, brate, ori Gigi, taj duh, znači, za tebe Vavudi puca, bato. Pa tebra Jesi imao kad devojku, bato? Pa jesam Imat ćeš s ovim Vavudijem Ovo šest, mene a? ne interesuje. Auto 2.0, benzinjara, bato, sve, znači, znaš kako ćeš ne hvataš ribe s ovim Vavudijem? Pa tebra imam Jesi odavde, Porsche. bato, iz sela? Ne, ja A? sam iz BG-a. A iz BG-a. BG, bato, evo ti stara pazova, bato, znači tablice, ima da pršti, bato, Vavudi, da ležu ribe. Kad vidite u tom Gucci-u, bato, znači, ubica, bato, A mene vidiš, to a? ne interesuje, tebra. Mene to ne interesuje, ja sam došao ovdje snima spot. Ovo je za pesmu, tu mi je Porsche parkiran. Mene ovo Šta ne kažeš, interesuje. bato, Porsche? Da, Porsche. Jebote, Porsche, bježi ovaj tu danim Mene- kroše, mene ovo ne interesuje, Ma boli me tebra, ovo je kurac, krv. bato, ti za bolje. Je, Porsche, bježi tamo, bato. Kakav? Ma nosi se, bato. Sada radi s njim, bato, sad, strašno je. Bato, mogu se da poguramo, bato. Ma kakav? Ajde, kreni, Vavudi, znači morat će odgurat do neke njive, naspem ulja. Idemo, tražimo nove kupce, bato. Bato, Ako želiš da pratiš Instagram profil glavnog i odgovornog urednika Igora Savića, kucaj igor.serbian i zaprati ga.
Evo, braćo, završena parodija, Bato reče nešto nisi bio dugo, familija. Pa šta ti kažem, sve najgore. Iskren dođi Gucci, evo ga Gucci gang, pevač naš isto, znači kamera. Gdje je Porsche? Tu smo, gdje smo, znači, tu je Vavudnja, znači navalite ribe, to je to, delite što više, braćo moja, znači eto, što da vam kažemo, izvoli telefon, Bato, čekaju me, Bato. Idem da štrojim prasice, ti. Idem i ja, brate, da podam nešto. Idem vučem đubre. Ja kažem ovem batin. Vidimo se, delite. Momci sa selom.